2020 nos a tin 92.500 outo registrá. 2024, último sifranan ku mi a haña tabata 82.000 outo ku tin ta kore riba kaya. Kiko ta sosodé? Nos ta 155.000 hende so na Kòrsou. Bon bini na un otro episodio di e podcast di Gobièrnu di Kòrsou, Ki Bo Ke Men? Un kòmbersashon kaminda nos ta bai yuda abo siudadano komprendé mas tokante desishon, maneho i desaroyo di e diferente ministerionan. E edishon djawe nos ta bai toka e tema transporte públiko. E ta un reto? Huntu ku mi mi tin kolaboradornan i personanan ku lo bai introdusí nan mes un djis aki di e ministerio di VVRP. Wèlkòm, bon bini. Danki. Danki, danki pa invitashon. Kontami un tiki kiko bosan ta hasi òf kiko abo ta hasi na VVRP? Bon, aktualmente mi ta direktor suplente di e servisio di tráfiko i transporte, di kual bou di dje bo tin transporte públiko i tambe keuring i tambe registrashon di vehíkulo motorisá. Ok, anto den e programa djawe nos ta papia riba transporte públiko, pasobra nos tin diferente pregunta ku nos ke papia riba dje. Pero laga nos laga Clarinella tambe. Sharinella. Sharinella introdusí su mes. Sí, mi ta Sharinella, ku Raras Corazon. Beleidsmedewerker, dus colaborador di maneho, responsabel pa tráfiko i transporte, anto tambe tur lokual ku tin ta maka ku mobilidat. Anto no pa papia solamente pa mobilidat so, pero tambe den ario i tambe riba laman. Dus. Manera mi a bisa na introdukshon, transporte públiko un reto. Kiko bo sa por konta mi di e situashon aktual di nos transporte públiko? Bon, aktualmente bo tin na e momentonan aki nos ta maneha vergunningoudernan pa bus, taxi i tambe toerwagen. Hopi bia bo tin tambe e hulpbestuurdernan, mi duna un tiki mas splikashon riba esei. Den e sektor di bus por ehèmpel bo tin kuatershen vergunning disponibel di kua ongeveer un doshen algu nan ei ta aktivo. Den taxi bo tin doshen vergunhouder aktivo i den toewagen bo tin diesinku, eigenlijk bia sinku pasobra kada un vergunhouder tin sinku vergunning, ta un otro un eksepshon esei ta kompara ku dos otronan ku ta totalisa 75 vergunning bo bisa pa toewagen. Anto kada di tantu bus komo taxi bo tin e posibilidat komo vergunhouder ku bo por tin un hulp Bestuurder kaminda ku banda di e vergunhouder ku mes por maneha su vehíkulo bo tin hulpbestuurdernan tambe ku ta kore laga bisa den sektor di taksi òf bus. Lòs for di eseinan bo tin esnan ku tambe ku ta den eksonerashon pasobra kiko ta pasa gobièrnu tin ku garantisá ku den transporte tur sektor por wòrdu sirbi anto taksi si bo tin e sektor di taksi Bo no por haña bo fácil òf bo no ta haña bo fácil ku un taxi tin un un jeep ku bai kore off road. Anto e ora ei nos ta duna eksonerashon pa safari tour por ehèmpel. Ku hendenan ku ègt tin un vehíkulo apto pa bai off road bo ta duna eksonerashon pa esei pa un aña máksimo. Bo tin eksonerashon pa hala mucha skol tambe pasobra bo no tin sufisiente bus riba merkado ku pa hasi e trabou ei. Bo tin tambe eksonerashon pa transportá hendenan inválido, laga bisa físikamente nan no nan nan no ta laga bisa apto pa sinta riba un stul normal, anto e ora ei bo tin hendenan ku tin vehíkulonan adaptá, anto ei tambe tin ku haña eksonerashon pasobra un bus Nan por travel normal den un bus of un taxi. Dus pa e puntonan ei nos tin exoneracion. Dus nan tur ei huntu laga nos bisa ta forma e parti di transporte ku nos ta maneha. Ora mi tende bo papia asina ei, mi ta haña un speransa, mi ta haña un sintimento ku nos situashon di transporte públiko ta bon reglá a base di tur e sifranan ku bo a menshoná di e kantidat di bus, e kantidat di taxi, pero e realidat ta ku no tin nan, nos no tin nan ainda. Kon bosan komo ministerio òf kon kon nos komo gobièrnu ta prepará pa e situashon aki? Kon nos ta mirando ku nos tin ku bai mehorá e transporte públiko? Anto laga nos kuminsá sèk n'e parti di konvoi ku bùsnan. No, ya, Charinella bo duna un tiki mas amplio pa futuro, pero den e parti aktual mi tin ku bisa si ku Nos tur luna nos ta sinta huntu ku komishonnan ku tin representante di hendenan di taxi i tambe bus, anto semper bai den e tipo di reunionnan di komishonnan ei ta bin puntonan. Laga bisa un tiki ferfelu ku nos ta laga bisa ad hoc nos ta purba di solushoná di manera tòg bo por laga nos bisa tin un transporte públiko un tiki un tiki agradabel pa pa tur tur hende pero laga nos bisa mirando e situashon aktual pa bai pa futuro mi kolega Sharnel por duna un tiki mas amplio kiko ta e idea i nada. Kisas ta bon pa bo elaborá ròi di kon boso ta mira e desaroyo anto ban ku e sèkura tur bus ku konvoi. Ok, desaroyo di bus i konvoi wak di mes bo tin ku wak naturalmente e manera ku e ta funshoná awor aki. Bo tin awor aki un sistema linear ku eigenlijk fo'i punta ku otro banda bo tin konvoinan ta sali bai barionan ta skore rutanan anto bo tin konvoi chikitu tambe òf bus chikitu ku ta kore rutanan tambe. Eigenlijk lokual ku bo a misa ku nos loke bai wèrk uit ku nos ta bezig kaba gobièrnu di Kòrsou ta eigenlijk kasi setenta aña bezig kaba pa wèrk uit e sistema aki nan ta bin ku un sistema nobo kaminda bo ta haña mas overstapknooppunten dus hubnan di konekshon kaminda ku bo a misa konvoinan ta bai kore e ora ei rutanan primario Anto e busnan ta kore e rutanan bayendo den bario. Dus en bes di ku nan ta ku kore huntu ku konvoinan kompetiendo awor aki koriendo pa bisa di banda di otra banda bai Westpunt bijvoorbeeld of di Punda bai Jan Thiel bijvoorbeeld nan ta kore nan ta vul elkaar aan. Ku meni yuda otro pa nan por pa hiba e pasahero mas leu. Tin un crecemento hopi grandi pa uso di convoy, laga nos bisa, na mi duna un cifra eigenlijk kico ta tene nos bezig, na aña 2020 nos a tin 92.500 auto registra riba caya cu ta core. Esey ta aña 2020. 2024 ultimo cifranan cu mi a haya tabata 82.000 auto. Ku tin ta kore riba kaya. Kiko ta sosodé? Nos ta 155 mil hende so na Kòrsou. Dus ta nifiká pa kada dos hende tin un outo. Ora bo bai wak, di mes Fundashon pa Konsumidó ta hasi análisisnan for di unda e e parti, ban bisa den e ònderzoekennan ta sali ku ya, e transporte públiko no ta kaminda ku e mester ta i ta p'esei un hende pa bisa ta buska un outo pa e por yega su trabou i importante ora e sali trabou tambe pa e por yega su kas bek. Di mes bo por bisa ya tin diferente diskushon gaande over di e parti ei pero no ta asina ku bo a bisa ku e ta kore ku un frekuensia, e ta kore regular, e ta kore ku e hende por konfia ku e ta sali su kas i tambe ku e por yega su kas i ku e ta pagabel. Anto eseinan ta e partinan ku bo a bisa ku ta nos prerogativo awor aki ku nos tin ku bai ègt bai traha riba esei mas tantu i hasiel pa tur hende un i tur por hasi uso di transporte públiko. Kiko ta retonan ku ta pone ku e e ta bo a bisa awor nan ta setenta aña kaba bezig. Kiko ta retonan ku ta pone ku nos no por e situashon no a mehorá? Ami komo komo suidadano Mi mi sinta pensa ora ki mi tin años sin drenta un konvoi ku no ta pasobra mi mester a bai un tour òf algu asina ei, pero transporte públiko no ta interesá mi netamente pa nada nada nada. Resientemente mi a kaba sali un biahe na Europa anto mi a eksperensiá un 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 interes pa e parti transporte públiko masha grandi mes. Kon kon bin nos akinana no ta pensando òf a pensa pa drecha e situashon ei? Kiko ta e retonan ku ta pone ku nos no tin nan ainda? Nos, mi ta, lokual ku ami ta saka afó na momento ku bo a bisa ku nos ta hasiendo e análisisnan i trahando riba e parti akinan pasobra nos tin hopi, laga nos bisa manera sigur último sinku añanan ègt ta trahando hopi duru riba e sistema nobo di transporte públiko, lokual ku bo ta mira ta ku ta e interes, e konfia ku e hende por konfia bèrdat ku e konvoi ta bini òf e bùs ta bini, anto ku di bèrdat ora ku e tin ku sali ku e bùs ta pasa pa busk'el pa hib'el na su kas. Dus e parti e konfiabilidat ta un di nan, e di dos tambe ta e solo, so ya nos bùshaltesnan nos a drecha nan pero het vandalismo, onderhoud ku no ta tumando luga regular manera nos mester hasi, bientu, awaseru. Dus tin hopi kosnan, faktornan ku ta bini ku e no ta dje aantrekkelijk pa un hende hasi uso di transporte públiko. I tambe tin tambe ku bo ta bisa meinta nan ta sali i atardi nan ta haña lift bai rei mei pasobra di mes por ta ora nan a sali for e trabou konvoi a bai kaba, bus a bai kaba, nan tin ku warda mei ora of nan tin ku warda un ora. So nan a kai nèt e ora ei den e dal ur ku e konvoi ta kore kada tres kuarto di ora of kada un ora of kada dos ora asta. Awor riba loke ku bo a bisa awor di e kantidat di outo, bo a bisa ku tin un kantidat di outo registrá, esei ta indikativo ku tin ku bai sigui invertí mas tempu den e transporte públiko? Nos ke yega einan ku nos ta bai invertí mas tempu den e transporte públiko? Invertí pa e suidadano por hasi uso di dje? Sigur, sigur ku si. Anto dikon? Pasobra tin, pasobra bo mester komo komo pais e gobièrnu ta responsabel pa e mobilidat di kada siudadano. Anto bo tin ku hasi el den Nashonnan Uní, den e Sustainable Development Goals nan ku nos tin, tambe ta bisa bo no ta laga niun hende atras, tur hende bo ta neim'é. Dus bo tin ku traha komo pais riba un sistema di transporte públiko duradero, pero tambe ku pan bisa ku e ta konfiabel, e ta pagabel pa un i tur, no pa solamente un gremio so, pero tambe ku pan bisa ku e hende ta sigur anto e ta konfortabel. Te meni konfortabel ku ta ku bo ta para na un un bus di un bòrchi di bus, bo tin un kaminda di sinta, bo tin kaminda di skonde awa, solo i bientu, pasobra di mes tambe bo ta mete e parti di bientu tambe, anto tambe tòg e kayente, pasobra kon ku bai bin nos tin ta maka tambe ku kambio di klima ku ta hopi mas kayente ku anterior añanan anteriormente, dus añanan promé. Awor Lerner, skuchando tur esaki komo direktor, bo ta kere ku nos infrastruktura ta permití pa bai invertí mas tempu den e transporte públiko? No, laga nos kuminsá na e base ku ta nos leinan. I nan tin hopi kos ku nos mester laga nos bisa pone ku ta kuadra den tempu djawor aki. Bo tin hopi chauffeur mes di bus, nos ku e bus specifico mes ku eigenlijk no tin masha interes mas. Pasobra na Kòrsou e laga bisa e sektornan komersial a bira hopi na hulandes ta bisa versplinter. Kamendi e e no ta e no ta rendabel pa nan manera antes e ta sali tur hende sa ku otro banda nan tin ku bai pa nan por keda kla ku nan kompras ku nan kosnan. E kos si tabata trinta kuarenta aña pasá. Te ku diesinku aña pasá bo ta tin e ruta di Rondschottergat por ehèmpel tabata un un ruta kayente un ruta tur hende ku ke drenta bus ta rònt nan ke. Awor aki No hende no ta interesá pasobra refineria sera, no hende no ta interesá e e e parti a bira morto. Awor aki ta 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 richting Mambo, ke men Koral Spèrt, esei nan ta hòt. Pero e tempu ta kambia, anto e tempunan aya bo tabata focus komo shofùr di bus hopi riba pasaheronan ku ta sali trabou bai trabou òf skol. Pero awendia bo tin moveshon di turista tambe. Kemendi tin hopi kos pero hopi kos ku e e shofùrnan mester tene kuenta dje ku ta kual e tempu dje aki anto ku ta bòtsa tur riba bo lei. Anto den taksi sektor di taksi mesun kos tambe. Anto si nos bai riba e parti di infrastruktura naturalmente Sharnel a splika varios aspekto foral e parti di bus halte bo tin e aspekto tambe kaminda ku Kon i na unda e busnan por para tambe ta hopi importante ku enkele ta tin un impakto riba abo komo siudadano ku bo ta bai kue e bus òf bo ta wak un lift òf mihó bo wak un kachipin pa bo yega kaminda bo tin ku yega. Kemendi ta hopi faktor ku nos tin ku ta un ròl Anto e upgrading di di nos chauffeurnan tambe esey ta un punto hopi esencial cu hopi chauffeur di bus of taxi nan ta entrepreneur pero hopi nan no tin e mentalidad di entrepreneur nan tin un vergunning hopi di nan tin un vergunning pero por ta nan ta pensa laga nos bisa. Esaki mi por hasi ku e vergunning pero bo por pensa un ding mas amplio den bo den bo vergunning kiko mas unda mas bo por bo por bisa. ta mas rendabel. Anto esei tambe nos tambe nos ta kanda un tiki atras pero nos ta via di e kursonan ku nos ta ofresé di sertifikat A ku B nos ta purba di e shofèr nobonan ku ta drentando pa pusha e mentalidat di entrepreneur ei den nan di manera ku nan tambe laga nos bisa por pensa un tiki mas laga bisa aktivamente pa por saka mas di loke ku nan ta saka awor aki den e merkado. Bo ta bisa hoy ku e kurso aki bo ta enfoká mas tantu riba e hende nobo nan. Ta obligatorio pa nan sigui esaki promé ku nan por haya nan vergunning? Sí, sí. Den pa lei, esei ta ankrá den lei, bo tin sierto dokumentonan ku bo mester tin, anto den nan por ehèmpel bo tin e sertifikado A, bo tin sertifikado B, bo tin VV diploma ta dokumentonan ku bo mester tin pa bo por drenta den e sektor di transporte públiko. Si bo no tine, bo no por drenta den dje. Bo a menshoná tambe awor ku un kresementu den e mundu di turismo. Netamente riba esei lo mi tin un pregunta, kon nos ta ban sòru pa e transporte públiko ta mas aksesibel pa nan? Pasobra bo ta mira ku mayoria turista ku ta bini ta pensa riba hür outo, hasi uso di taksi, hasi uso di bus òf konvoi, pero bo por yega para na un bus alto, bo bo ta mira un bòrchi kisas na mitar tambe pasobra manera bo sa bisa vandalismo, ke men bo sa ku einan tin un bus alto pasobra bo ta rekonosé na e banki òf nos komo lokal ta rekonosé einan, pero kon nos ta bai hasi nos stashonnan di konvoi i bus mas visibel pa e turista, anto kon nos por bai perkurá ku e turista ku ta hasi uso di e transporte aki ta haña e e sintimentu ku e ta algu safe, e ta algu ku e por konfia riba dje pa e por hasi uso di dje. Wak, e e puntonan ei naturalmente nos ta sinta ku e otro stakeholdersnan ku ta enkargá ku e partinan ei, dus nos nos ta trese nan dilanti Pero laga mi bisa e responsabilidad ta na e otro stakeholdersnan pa atende esei. Mi sa si ku e stakeholdersnan otro, por ehempel Oficina di Turismo, OA, nan ta bezig. Keme nan ta bezig, tin desaroyo inanan, pero no ku laga bisa ku ami por bai duna hopi informashon riba esei. Dus tin desaroyo i nan si pasobra e informashon naturalmente ta yega serka nos i nos ta pas'é over na e otro stakeholdersnan. Di di nos banda loke ku nos ta hasi si ta purba di eduká e shofèrnan. Pasobra e shofèrnan tambe tin un responsabilidat i nan. Anto nos ta purba di eduká tantu esnan di bùs i tambe esnan di taksi, eduká nan pa Nan por ta laga nos bisa e guia tambe pa e turista na momento ku e turista hasi uso di e transporte públiko. So e ta hopi importante ku simplemente pone bòrchi so, pero bo mester tin e kontakto laga bisa humano tambe kaminda ku e shofèrnan mes ku ta riba e merkado por duna e informashon i guia e turista na manera mester ta. Mi ta kòrda den ma na ma lanta na un kas ku tabata literalmente dilanti di un bus halta. Anto dilanti di e bus halta ei semper bo ta tin e bòrchi ku minütnan presis di kada ora ku un bus ta pasa. Mi ta papiando di un par di aña pasá, basta aña pasá. Entonces tin tin idea pa esaki bin bèk tambe of tin idea pa digitalisa, mi ta kòrda mi a yega mira tambe den un par di un par di aña pasá tabata tin un digitalisashon di un stashon di bus of algun, koregi mi si mi ta robes, tin idea pa bai digitalisa tur e stashon di busnan aki ku por duna informashon? Ami ta kere ku nos no tin otro opshon. E mundu mes ta bayendo den direkshon ei, anto no lo no tin otro opshon. I esei tambe atrobe no ta algu ku direktamente nos tin influensha dirèkt, pero wèl indirèkt. Serka nos ku ta hiba e parti di maneho di transporte públiko, nos mes ta bezig ta digitalisando i outomatisá tur tur nos produktonan. Anto automaticamente e desaroyo ey mi ta kere e otro stakeholdersnan ta sinti e efecto cu bo ta bo tin cu bai yega inanan op gegeven moment. Dus por ta e ta tarda un tiki cerca cerca nos aki na Corsou pero e ta bai yega si caminda cu bo ta haña bo tog ta digitalisa. Cerca nos en ieder geval ya caba mayoria di e vergunninghoudernan cu hendenan cu ta tuma servicio cerca nos a cuminsa ripara caba cu hopi cos. A kuminsá bai den direkshon ei, bo por bisa pa aki dos aña nos tin tur tur produkto outomatisá, digitalisá ku en ieder geval ku práktikamente. Men, laga bisa den bo mente bo no por imagina bo riba e sistema, laga nos e sistema di pica piedra di 30 aña pasá mas. No, ta interesante tende ku aki dos aña nos ta un stap mas leu. Sigur, sigur. Mi ke duna djis un tiki un input si riba lokual ku Lennart ta trese dilanti. Den e parti ku nos ta besi ta wèrk uit si pa e sistema proyekto piloto, nos si ta tene kuenta ku nos lo tin ku bai digitalisá e parti ei. ABC Busbedrijf tin un app. Tin un app kaminda ku bo a bisa ku bo ta prek kaminda ku bo ta e momento ei bo ta mira e konvoinan ku ta pasa e momento ei i e orario ku nan ta pasa. Pero di mes den e sistema nobo bo tin mester tambe eseinan pa ku e busnan chikí. Anto eseinan tambe nos lo bai yuda bai digitalisá ku un siudadano lo haña esei. Aparte di esei bo tin na bushaltesnan tambe ku e orarionan tambe tin ku bai bini. Dus ta kosnan ku nos ta trahando riba nan. Anto e sunbushalte ku bo ku Chris a indiká ku tabata ta digital, esei tabata dilanti Radulphus bèrdat, tabata un pilot ku a drai un aña, anto ya bo tin ku wak tambe kon ku bai bin ta un waya ta tin di kuriente ku ta tuma kuriente un kaminda ei bandanan, anto e ora por a fasilitá e bushalte einan. Anto kon tabata e eksperensia di esaki? E eksperensia wak di mes e bushalte einanan tabata duna hopi informashon, dus kuantu hende ta para einanan, kiko nan ta usa riba e sistema, pasobra di mes bo por a wak orarionan etcetera ke kosnan ei, pero un kos ku nos no a tene kuenta kuné ku nos mester a hasi algu duradero, ku bo a bisa ku e mes ta sostené su mes, ke mende bo a bisa lo bo debe pensa bo ta pone un solar panel bijvoorbeeld ku e mes ta generá energia pa e por duna e bushalte lus, kuriente etcetera ke kosnan ei. Pero mi ta kere algu asina nos lo tin ku sigui bai kuné pero nos tin ku bai wak bon pa nos por voer uit tambe. Anto awor aki tin manehonan ta ta skibiendo manehonan nobo riba e henter e tematica di transporte publico pasobra mi ta imagina mi ami como ciudadano lo tin gana di bisa cu dos bia pa siman mi ta haci uso di transporte publico anto laga ya mi ta laga mi auto na cas pero mi mi si bo puntra mi awor aki di mi cas pa mi trabao ta cua ta e busnan cu mi dico cu e mi no sa netamente net net nada pasobra e no ta e no ta e no ta algo cu ta interesa mi actualmente pero como como ciudadano bo tambe ke aporta na un miyo planeta kico ta e kico kico tin riba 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 pa futuro riba e tema aki? Pa futuro nos ta bezig ta trahando riba un maneho pa mobilidat na Kòrsou pa binti trinta di mes ku e ku e mobilidat un e hende i pasobra di mes mi tin ku sigui pensa ei pasobra ta yen nos ta bezig ta trahando awor aki esun di mobilidat ta ku hende i bienes por mobilisá move di un punta pa otro limpi, pagabel, konfiabel, resiliente, anto di mes tambe lihe, pasobra di mes e parti ei tambe bo ke move, anto di mes sigur, pasobra nos tin hopi ta maka tambe ku trafiko ta insigur, nos tin hopi aksidente, tambe nos ta bezig ta hasi analisis over di e parti ei, dus tambe nos ta bezig ta trahando riba un maneho di di seguridat, pero nos tin tambe transporte públiko tambe ku nos ta bezig ta trahando riba maneho. Dus tur eseinan eigentlik ta den pipeline, den luna di yüni, yüli nos lo tin ku yega basta leu ku nos por habri e sera e aña eigentlik e manehonan aki nan aprobá, anto ku nos por hasi el e mesora ku nos ta bisa ku bo por hasi el e mesora inzetbaar, uitvoerbaar. Pa ku bosan trabounan? Pa ku e sektor? Tópiko di e te di djawe tabata ta transporte públiko un reto. Bosan ta konkluí ku e ta keda un reto? Sí, wak, transporte públiko ta keda un reto pasobra ta algu dinámiko. Transporte públiko rònt mundu, anto Kòrsou no ta eksepshon, ta algu dinámiko. E tin hopi djaber tambe ku bo ekonomia di bo pais tambe, depende kon bo ekonomia desaroyá, bo transporte públiko tambe tin ku bai mei. E tin djaber tambe ku manera den nos kaso turista, turismo ta un dje pilanan hopi importante. Anto bo tin ku realisá ku Bo transporte públiko mester ta bon reglá pa e turistanan por move riba bo pais. Si no, op gegeven moment ora nan a bini ku nan no por move praktikamente nan no mira nada. Kamen di e parti di transporte anto komo isla tambe ta pió ainda pasobra komo isla bo ke. drenta den un un laga bisa un transporte públiko disfrutá dje isla 45 minuut bai banda abou bin pariba anto e konai ta hopi importante pasobra bo tin nan bon reglá pa e turista por bai tambe ku un bon eksperensia. Muchanan ku ta bai skol tambe ta importante pa nan tambe e parti di transporte públiko pasobra ku bo ta kòrda ku bo over di antes baimentu di skol ta bus bo ta kue anto eksaktamente anto e kosnan ei tabata yuda tambe ku e laga nos bisa ku e mayornan ku tin nan trabounan tambe por a move un tiki mas trankil e ta un reto e lo keda un reto anto nos ta bai p'e. Kontent di tende ku boso ta bai p'e. Mi ke pa boso danki pa boso tempu, anto mi ta invitá boso sigur sigur pa un siguiente edishon. Danki pa sigui un otro edishon informativo di e podcast di Gobièrnu di Kòrsou Ki Bo Ke Men. Tema djawe tabata transporte públiko. Sigui nos retnan sosial pa mas informashon di Gobièrnu di Kòrsou.